Tangilo Tamai Ya te oia ola Ya mangalo usese Ya lo fafua mai O te fia salamo Ia te aima mea tua Aia au mai le lo tofu O ia lo fafua mai O lo alo elelei Le fautua ia ola E wanga masese ia lo fafua mai O te fia salamo Ia te aima mea tua Ia au mai le lo tofu O ia lo fafua ma Ua le maua so ulelei Na o mea e leanga Wana watu ya te o Ia lo fafua mai O te fia salamo Ia te aima mea tua Aia au mai le lo tofo O ia lo fafua mai Le afiafi o le taulanga afiafi a lau whanau E awa no mātou whapeane Aleluia, ia mawalunga ma ia vi ia lo suafa wa o le atua E te la le vi inga ma pale le vi inga e te afio le vi inga Aleluia o lo no fwa le iesi o mia e le vi inga losu ma le fato inga Aleluia Ato mata i tutonu Ato ubaba e mea ola e fa Ala langa i le au ma le popo ma le au e pa ia Iova o au To ina atu ia te oe le ia le wha manu ma le wha le tanga i le lanu e le lilo Ai ala ia ke riso Iesu o matou leo le ne ia Fia whamanuia lau ainga Whamanuia le ainga le ia o le whatotua ma le ainga o ke riso A o matou ia i le ne ia Fo le vi inga ia te oe ona o Iesu Amene, amene, ma amene. Ia le ali. Ia fatala fatu le. Le anga i befo le ia fiaf ma lo ale. Ma lo le pale ia ma lo fo i le tau. Ma lo fo i tatalo. Orka isele au le leio le mea o le tangata e tatalo a. Ia faftai fo i. Fai tau tu spa ia o le afo isi me fai po se ana pongi ia o kale au le leivi ia le atua o ia mea umatatou te sa ili atua ilo tatou atua tatou te sa ili atua ilo tatou toma haleluia e ala ia Iesu ke risole ali i male faola ia malonga lue le o tau mai nisi ua taliu mai o lo ilunga fo le motorways il totele o ilatou ia malo Fai malia mai lo sa pe a fai e lunga le motorway. Ia ngata foi lea. Oe olo e mai mo mai shopping center. Ia po inga fo le footpath nga e te savali vali ai. Po lunga o se beach. Ia po se field fo ta alo i lau whanau. Ia fai. E le anga le lei o le atua ma ia. Maua peso staimi tato ia. To se mea tato ia. Ia nau lo loto e
e whaalongalonga le awhionga le atua. Nau lo loto i eise me te maua mai ai. Hallelujah awhionga le atua. Nau lo loto i se. Mea fo e whaamanu ia i ai o e tuli lau manu ia e ai. Tuli lau manu ia e ai le manu le te tuli ia. Te pita ua e sau. Pita ua e sau. Tuli ale manu ale ia e sau ua maa ona tama. Fai anga lisi mea tele na tato. Ia fatalo foi ate la tula le wangu ala waega la le wo. Ia esfa wale sa fai le balolonga le aso ato le wate ia lo fa patala na falawa ia po bela foi se ku kaltina pos por fa nau vela ku kala le wo ku kongole ole le container oka ia fo ia ini na fastalo se lua postolu ia au wala le alu ka me smoko mua kala smoko lo smoko nga le fa solo tu la umale nga wenga eselman ia o e pe a fai le leila fa apolo kala meina o me via le ia nga te foi lo nai tato fa nau foi mai ala to wa onga nisi universite taipe ala le universite o au fai nga wenga ia se ivanga nala e la iti tu la e o ngai nei tamai peta i lua i tu la le universite tangata le whainga lue ngā lako to e pēr ke aipu i se mata upue fia whalau tele ai fo ilona lana tau mo whainga ia nala le walu atu me ia le li nga le wasavale atu la le wapaka lana ta vale ala wasavale tonu tala maile ia la le wasavale o lai whailana senga ia le li yang le atu le atua i le anga atu nei whanau fo ia o onga i ia leli. O le whi le atua e whasoa i nei a whiawhi maua mai le tusi salamo e fast food ma le lua tusi maasani le atu wai e pei ona nau o le aila i vai tafi o lo whapea ona nau o lo wanganga i ate oe ua fia inu lo wanganga i le atua. O le atua soifua. Wa fia ea o te alu atu ai ia i loa a ia ui luma o le atua. Praise God. Ia le ali. Pana ia le fai upuna le a mataisi salamo le a ia po salamo tavito. Hallelujah. O le nauna watu i le malu o le atua. Ni ia le ali. Praise God, esen mana i ole. O te fia a whao ngā ina mai le u nau. E pei ona nau ole aila i vai tafe. O le akta le masanina tilo o se tala anga le o le tupo o tāvita. O ina malolo tāvita i le taua. Pe malolo tāvita i sanasia singa i le nuku ma le ai o Utah o Israel. I ona saule o tāvita nofo ilo nofoa. Whaalue pe alu luma sautua pe au ma nofoa vai whaalue a. E mata pe a tāvita yafi te itasi po se taimi o le aso. Whatever time of the day. Evening, afternoon, morning. Ia e tau le vaile tae au le wafu e le o tāvita la tō wia. Pa wai o tei me fifia tāvita e nofo ai. Tei mi le o le uli se i mapu a. Pepe o tātou. Io e. Hallelujah. Ai ila se me nau ia ilo loto. E te tau mawhai ai whaatino a pole ase a. Pe a hoko ina nau ia ilo loto. E ti ngana anga ngata ma maua ngata. E te maua lava, langa lai nau i lulo. Hallelujah. E pei ona nau o le aile le na ai lo leo fa tāvita. Ka whikuli mai au mangu. Kofu i lalo le. Ioi. Kofu i lalo le vai. Lulu kingo. Vai ato mo e mai le la kofu i lalo. Lulu tino. Yo tofu a waku yo so kwa mo e mai lulu yo kofu. Wa mai tau e tāvita.
le nganga o le manu le ama le winga o le manu le anga le manu e tuma maso le anga le manu e mama le anga le manu o le e ese le mana ia o lona mafaufau pe ona nau o le aila i le vaitafe e whaapena le nau o lo ua nganga oka esu o lo ua nganga i ate oi i ale ali ai ta vita no le mama i oi wow i ale ali ma tau lia fo oile te mina luai ia e Samuelu o e va aile le tangata lea. Fai mai tanga lea tu wa o mau e le whaana wa iese le tangata e tusa na te whaia le mea ute. Tusa ma le mea ute e loto iai. E loto mama. E loto alofa. E loto tele. Oka se ku ainga loko. Ile va aila lea. Le wo o mai wato e tepa le afo. Wato e au mai ele aila mafau mai wato e mai ile loto. Ma aita bita oka. I teimi umaulona loto va ai ile atu. A lewa na mawase me fai aisa na tala e wha malosi e istangata. E wha malosi mai ia te. E wha malosi ia te oi. E wha malosi so se tasi. Hallelujah. Le winga o le manu o le eile pei ona nau o le eile i le vaitafe. E whapena ona nau o lo wanganga i ate oi. Wai loa i le eila, hallelujah, o le mama oka e tele atu ai ana uo e tele mea e manu e whioa i maia. I ia leli. E whaatupuina lona au le leima lona mata ngofi. E whaatupuina le mana o tangata e nau tangata i ate ia i ana au wala ese peo iwe na amomoe. Hallelujah. O ana ta alunga. Sorry. Ia le si mea tate alatu le me tate alangona ato le manongi o solfanua Sia ele whaka ele a solfanua sol. Ngā le uka e whai mea i asa ulola le fai popo mea uma ia la le no noa mai le ulu la le no noa mai se niu ai le fa o le afu la le o tambo sa o ka le fia pasi ai kaf e tau ngau lo ta isu e tau ngau lo ta isu le manongi o le solfanu le mai le fo ia e te le mana e fai fa le leila o mea ola e pau ale o le mea te alo le fa osoi I tangata whasa e te le tango e whai whalele. Ai a o rola ina sau o manongi mai whalele sau e aluka a vale lunga le isumbu ai a lako lewa ilo mai le leo isumbu e fia e tuku ilo na tua pe e tuku i ilo na tino e whaelo. Whinga ngā mo meo kai whau. E o atu ta abili la tō papatu e fia i a elo la kou kingo. Halo? Au te whatula o oe le te le auna le mai. A saula le mai le te le fia songi ia. Manu le anga te le mai. E pei ona nau o le aila i le vaitafe. O le vaenga mua le wha mama. Ai te ilo e se le mana i o le me ai mama. Halo? E se le mana ia o se maumanga te le fo i alele. Ai ese le tangata tō anga e wha mama. Oka e fia fo i. Hallelujah, le maumanga malau vai o mo meo wai tu inga. Mo meo lau fasi o ta mai fai. O le mani oka e anga i lunga o fualama o le ta amu aisia. E mama e le osatu e toso i lalo le bao. Aisia. Fia te rato e tau fai tuli fatas to jitu tusa ma le lato tina. Ia. Mea totoro ia Aisia, mama. Apo mai le e sau o mea ele sau tofu le vao. Ele sau e koso ko le vao. Alu tele le vao ia tu langao. Alu i le vao e ai le vao le.
le mata ngo fie ta tauna mau el fato anga a to soma ila lo se fue sainga po e ofka e mili lunga fue sainga la fa fiala ai a watu la mama le oka wa ita fu e ona ifa ai a e fa pena le winga o tato wolanga tupu ai mo langa fa manuia pe a fai tato te ola i se mea mama ai mai se le fa mama ina o tato loto e ola e la ola e tupu ola e pe o le pama e pe o le upu e whaimele salamo a pe o le pama e to tō i le fale o le atu e tupu ola tupu tālau lau haleluia e se alanga e inu i le vailelei e inu i le vailelei e ai mea ai lelei i le atu praise God rale me la ina whapena le tala noa tā vita e pei ona haleluia haleluia e pei ona nau le aila i le vaitafi o le mana unga o le aila ia wha mama le aingo le atua e mo mia i o tato wola mama se e ma aile manui ke ilo ale mama ele fia ngofole nganga pa ia ia kako te ilo ale mama fa ele leo tato loto langa sila fia le te ilo ele nganga pa ia fia mfa matala mea uma fa malosi ma ia te oele mea te tu ilunga e fatino fa isa utatalo ia po le afo ise mea pe te alu e fisosoane i ngā ainga le pe te ioi hallelujah praise God lava se mea i ia le atu e taku mai ele ai te ilo pe ale mama lo loto ma lo ma fau e teva e se le nganga pa ia e tefa e se le nganga pa ia ai vai le fatusa e pei ona nau le aila i vai tafe e whape nā le nau atu o loto i ate oi. Ia iai tā mafutanga, ia iai tā whisota inga, ia iai wha manuyanga le mawai. I ate oe mā utama. O te fia fusi i ate oe, o te fia mā futa i ate oe. Mole mamau se mea, ata te ilo atu wale mama. Ni ia leli. Te wai atu lai se mea pala, ale mama, e se le mana ia. Praise God. I ia leli, e te lewa aise pala, te lewa aise meo, o ai o tonu lo fale, wa mata ule au mai tangata la mai o, ai le mama, e pala, e o mai, ole, e solo i ia pala a ko anisa, o il fale. I ia leli. Ako te wa ailu mo le matou fale. O mele fai en matou ainga, matina o le ekalesia. E wha ma ite atu ai le matou ainga, la tu matou ainga, wala au amailanga loli maa. Pe awa ia tu se mea watau, pe ua omo ilalo, ua alu ilalo le maa. Tau lia lai soli ilalo e taapale. Na no matou ainga amailana loli maa. Alua ia wha tau mailana loli maa, sa ulo wala alona pa, a o ngā sa, mai, la ulo. E va ai lola i tina, i eno mai lole o tina foi. Fai le la tu tala, fe kon manga ia. Mai la po fe tau fe tu, ma ka forta mai tite ta mo e solo alu, i ka mo i le ka o fe ole pala. E o foi la le o mai tonu farsa, a sole. O le fara pua ali le mea ali i fai nga ka mai. I o ela ngai le tu ua o le mea e masani o ta mai tia la tu e fa pena ta mo i o. A o le maa nei o le mama o se mea. Ta mo e atua i ta o fale o lola. Praise God. To e ta mo e mai le fale o lola e tu mai o. Ia ta miti. To e o mai. To e ta whawhau mai lungo le mama. E sa wasa whani lungo le mama. A le fale o lola. Le fale fo e mana. Ia fo e lungo le fale o lola. Aina. So o mai mana awala ta ma ia mato. O ka mana ia. Sel mana ia le mea e mama. Tilo ai lua tu va ai se fale ai pala. Ele mana ia Pena uma le soifuanga ia te au ia te oe, ia te i tātou uma e tātou te ola, ai le mama, le o langa tātou te olai. Tau te whai manatu, tātou te whai upu, tātou tau whaaleanga, tātou te whai ngao le ainga, tātou te whai pona o le ainga. We look down to our friends and our neighbors.
ona le maua I loa leo le nau lo uloto. Me foi le ke fia ka ika. Hallelujah. Praise God to te lo lato ui ia e fia sa fui sia sa ui tato ta fao. Ya sa foi posisio lata ma yasi mi tato. Ole mana ia fo le mea ma au te fai atu la au na tam. O te no funo fata va. Hallelujah. Pe o foi ni au se o aro fo fia fai lo lima au o vika fo lo lima al mato wa ia wala au kai wa mato kampanil na sa wei mato ma au mai ma ai e tau ngo fie mai a mato e si paula ititia ele tau ngo fie e si paula ngo leva na mato na faia e ala company ma alla o la mato te la ua mai a yale ma ape ave mato ma ai trai fale alili e ape e lo ulo ua ia lo e solo lo li ke le ale ia le APC ACP e alua e tua e alua e tua e ave mato wa inga tua ia lo lima pe afa ni lo lima ua mana al matou ainga ave ono o se tūlanga le fai se matou whaaraulave pe o tue te wha iwe e ai watu matou ainga vava ai e te mi o tue e watu ai e watu vai sole e se makwa ke le wako le mela koe palapala ia e whaftai lea tua fo le mafau fau e ave le tina ia na whai e ia lea ua fia la ia e whapena o sau fo ila nganu e ngā lea tua ele avese ale me la no foi fai mamá me no foi tão malo na inga mamá e so se meia o le loto ia facili sili ona mamá e lo oi ale mamá lo loto te le fai a se mele ia wa e va beto ia kinga ne fai aku fai foi o mai fai leanga kinga mai fai leanga tina e tinga na mai bata me ia fai ele fai anga Fape alo se fape o le mea ua fai al tangata fai mai le loto mama piua fai mai le loto oka le fai mo fie oka le file mu oka le sa loto oka le manongi amu ia pe ona nau le aila ile vai tafe e fape na ona nau lo loto ia te oi vai tilo le fia sila o le atua ia te au ia te o ia te i tātou e mamao tātou loto. A mamā fui te whitaia i am whita uli ma whita ele whapea ua le anga o lo watua e tofo ma ia to e so kanga koe se o ia kuru mau lea. Hallelujah, tau te nome valu. Le winga lea e se le mana ia, tau te nome valu. Praise God. Ele nei a se tau su atu te utono iva ya le valu la fai upula lea e se furu fitu se furu ono na ia fafanga ia te oi le mana i le vau o le mea na le loa e uta ma ina ia na faatinga ina oi ina ia na tofo fo ia te oi ke ilo lele o le manuia o le loa savalinga ma le atua savavali mai le nu savavali mai le nu uo mai le sami ula le ua savavali matango le atua e tongi e ini mea e tofo le savalinga e tofo ai fa mai na mat na o fatinga ina oe fia ingu mea le ufkangisi ai le lor ka ngaka fkangisi ai la lau ke lo le o me o mala fa ia mose o ta tauna o ina ila to bala au uma tangata uma ile tuma aya mose ke ma yo maka ke ko e no manele ko pui o le se vai o fa mele mose ko e o lo fo al me so io la fo sto ino mose le la fo mose Hallelujah. Fa mai le tua no tofo te ilo e te saulo i se mea weva ai va venga o le tua e to tango le tua e to tu ia te oe e fati nga ina o i se mea o e kawai me lo watu Hallelujah. O le tofo fonga na le tua to fa fonga sumulo na ia fa fanga ia te oe le manai le vau o le mea na le loa e o tama ina ia na fati nga ina oe ina ia na tofo fo ia te oe Hallelujah. E whaamanuia
ia te oe iou tau sanga amuli, so se taimi au lau savaling, there is a temp. Hallelujah. There's a testing in our life, a trials in our life. E iai le tofotofonga, e iai le pa'i mai o le atua. Tinga, we are walking in a, hallelujah, struggles and problems, facing problems, us, suffering. Aisia, mana onga o le atua ia tofo tatou loto, pe tau lau whaalonga i le atua. Hallelujah, na taitai maia oe le matau tia o le sami ula ula. Leoti faf umau o ulu matua ai kupito, ai sao lau whanau, lele o esa vali mai le ala, lele o esa vali mai le tautala la, al sa vali la si mea, il sa vali mai, ai na o mai sami ula poloka avale to eli liu atu ia mose. Ai te uwawai atu oka, wa vala, o farao la o mai male, ioe. O ia mea umana o oilenu, e whaima tofo ele atua, e whati ngā ina ele atua, se i loa le mea o ia i o lato loto, so wa aku ilia, mata upule ile, mata upualea, praise God, hallelujah. Se i whaonga man whai upule e lua na mata upualea valu. Ia ema na tua le ala umalama na taita ina mai ai oe i ovalo watua i tausanga i thanga furu. O loma na tua o le taita inga le atua. O lowi loa ai leo le a ao whaaloa loa. Ma le a ao la beai. Ma le a ao taita i o le atua. Praise God. Ina ia na whati ngā ina oe. Ma tofo ai ia te oe. E loa ai mea oi lo loto. Pe ete tau usi i ana polo i ngā pele ai. Lai mana ole atu e te ilo se mea. Lai mana ole atu e te poto. Lai mana ole atu e te iloa le winga o lona fina ngalo. Hallelujah. Te le saulo e latu e batu whalona askulimi na ai askulimi. No. E fo i teimi wa e batu ani fo pū mal whaloloa. Mole ini askulimi. Tai oe le atua i lisi a wala. Praise God. Sei tofo i ate oepo oes tangata i te ilo fua. Hallelujah. Po oes tangata i te ilo savali. Te ilo fai se polo kalame. I ia lele. Ao namea uma e maua i le loto mama. Ina ua mama lo loto. No ma fai lena e savali se fina. Uma vai tangata uma i ana umai. Na tofo i aile tu ole utusi la te utel nome o le tala no i ta maiti ala le tupulanga le la whaau le la au i tonu o le nu o le forfolanga. A o mātua uma ma le 4 miliona na o mai le. Mai ai kupito, la whioti le awara. Na le elo a ai lunga le totonu o le vau. Wa foi ele inisia tanua. Na le otia ai alu war savari. A foi e te aloa e teva e okia e ngā. Ai alu ar savalinga la to ele ngai o ile au. Ele tu le au pe ai oti. E alu wa le atu. Dangar fina ngalole o le atu. Ia oti uma tangata nei. Ele o ina o lato o langa. Ele aise va aise mea mama. Ele nau o lato o loto. Hallelujah. Ia o lato maua ma le ma osia se tau o se mea ma le fia e te lo aile ma osia. Ele ma faina moli mawina e lau whanau ia. A whatulo, la mea e moko elu, la mea moko elu ngar kumu alo lima kua. Ia e, ea? O le mea moko elu ngar kumu alo lima kua. E ke fia whalongo i ai. Ia, whal para me moko leo kumu kamiki lele. Tatou a inga. Ne wautou a ai le manuia o le atua. A le amatanga o tatou a inga. Ia o kipinga o ifi. Ai sari kongo le ulo. Tipina o ifi wa vela mai le umu. Wala tipi mai le ifi ave luma le matai ma le fantua ma le nofalo.
Iyo, wa tipi ai la malo ulima, wa tipi atu, ai tipi ai lo ulima ile. Ole mai fia, ia e loa fa ai longa o mativa ma le leta aya, vai le o mai ale mo fia kausanga nga kipi alo ulima ke le ifanga u ale wa fisiri mai ngai ana nga wasfulu lima u kausanga. Sana fatinga ina oi, sana tofo ai ate i tatou. Pe tatou te la ngona mea uma ma le savalinga lea tatou te iai. Hallelujah. O nei tatou wa famaltala tu speva ita vita o le mama, fieta ele le manu le oso le manu le mama, oso mama, ta mo e atu o alu ilunga sauto e oso ilalo le vai, alu ilunga sauto e oso ilalo na onga na ate o ate a oso le vai. Oso le vai. Ta elenga I petesa a e pulo pa ulo I tonu le vai. Oso I le vai. Malo lo ai oi. Sau ilunga le vai e tu ai ma ta pena e oso I le vai. Elo ina ana maua il to lua o. Na tau wa il ta malo le Elisara. Ma fatalitali o le atunga ilunga le vai. O la uo mai ia fa na wa tangata o patana ram o suria e o mai e fa inu la to man. O lunga le vainta talo o tangata. Ne atua o ai lama le teine sau ai ona fa inu ia te au. Mana fa inu ia umanu le atua wa o ilo wa tali la usabali. Wa o ilo o se tau sala le leilea mo lo umatai. O lo fatali mai. Ele uma kura karo alkanga. Le tatalo ilunga o le vai, sau ilunga o le vai. Sau ilunga o le vai, o le ale vai. Sau e ta aleanga ilunga o le anganga pa ia mafuta ma le anganga pa ia I taimi uma. O foi ate uia. O te alu ilunga o le vai I taimi uma. Ta te fia, ta ele ai. Ta te fia whaalonga longa, ta te fia inu ai. Na le watu fo ia kopo ilunga le vai. The same well. Ia fo watu wa ia kopo ilunga. Ai tau fetuli mai ia. Mai ia kopo. E ia se whanau a petueli ingi. Mai ia longa finga lale. Longa. Lale, la wo savale mai, la savale mai. La toso mai na manu ia mo mai. Ia la kongwa, ka kongwa. Fa la ko enga la. O kaua te I ako pole au le yonji. Lunga le vaina va I ako. O ina ave I le loto I ako pole tintitilea. E sau mama moe. Sau mama moe. Hallelujah. Ah, sau e utu atu vai. Sau e utu le vai. Tu sal teine mua mualen sau ia le au. Tu lo le ako. Feo I lo ta. Oi. Wa o le usolo to ma. Tamo e lo tintiti. Yo o tamo e lo tintiti. Dang o tintiti o le tamo e lungo le vai. O le vai o le anganga pa ia. Pe ona nau o le aila I vai tafe. Fa pe nau o lo uloto I ate oi o vai. I ia le ali. Vai nga mo na tintiti le lis vai nga lua le to ate oi. Hallelujah. Praise God. O le ta ele ia mama. Tato wafo ile vai o ile fiangainga fo. Le vai le na mafuta ai le fafine Samaria ma Yesu. O lunga o le vai na manui ai. Le fafine. E ono na to'alua. A olo na to'alua muli a le na tau iai. A to'alua na olai. Whaababau. Me whaaba baul to alua le o Yesu Keriso. Ha o sa ko ko ma Yesu e sa oi. O le tamalo na lua teno no fole a bali o le tane lis tinti tole a inga le ngo ka mai le fara la panke ke o le pisi su e nga war ka malo e ka la ala nga e fa po. E moni e lima sa ia te oe, ma le tasi le la, to onu. A o le fitu le o tau mo i ele fafine.
o le numero fitu lea na olai. Haleluia. O lona to alua faale nganga o le suinga nau o le ailai vai tafe. Fape nale nau o le fafine ia Yesu. Praise God. Au mai le vai. Au mai le vai so tainu. Ia le ali. O le vai ngai lua. Bo mone tatu wa ele mamaa. Una ile vai e labea inai oe. O wingai o tavita o nofo tavita matilo tilo. Le amai e tavita le winga e pei ona nau le aila ile vai tafe. Sau ile vai e ola ai lo wanganga. Sau ile vai e labea inai oe sau ile vai. Hallelujah. Tate mauai. Le ola e whaabau. Po le ani fitani ne me ile aila yuta le vau. E te i tavita wa umaneina oso le aila. Hallelujah. Po le nofo tavita i se afi ma tilo ile. Hallelujah. I au vai. Se me te i tavita le vai atu. Aka vai wa pefu a kore me la sa wa pentu nga solfanua la sa. A o tu linga mai a manu. E tuli mai e manu te tele le manu le o le aila. Aya, sa ua le aila e manao i oso i le vai a auloa. Ma lai alo ma le manu le na tuli mai ma le aila. Kua i maa le mangu le anga kuri aku ma le aila. Hello. Hello. Sa ua le aila oso i le vai a aulo i le melo loto. Sau le vai le manu le la. E moni ma foi ai leilo e tau leilo a au. A ole aila e ma mano na tino suwingi so semea. E alu i le atua. E alu ma. Tu i lunga nga lima ka i lunga nga fiki i oi. Hallelujah. Ole mana onga nau tai e pei ona nau ole aila i le vai tafe fa pena ina ia labea i ilo wolang. Sau i le vai e labea inai oi. Sau ilunga o le vai e labea inai oi. Pe tatou whaalongongo le fina sa maria o lunga le vai na labea inai. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. O lunga o le vai na iloa ia le tangata. Hallelujah. O kiti ona le au tau e taua le taua. Tolu se fulu ma le lua afe. Le au tau na saum kiti ona. Male pei ole one mitiana ma atangata mai sa e laifa a upenga mai e mitiana. E o mai e tau le tau. Ai sau tala le atua ua fai asi tele. Ua ko kele ke lau au tau kition. Alatu kition mai vai. Tangata e fia moe mal tangata e nate leo. Wa sau il fa malo se atu. To ilunga avela pelu foi. Foi aiva i atu e lua se fulu afe la leua foi atu. Lua se fulu lua afe la leua foi atu. Toe maile se fulu afe. Tangata i eto toe. Ai toe whalongo tua ki tiona i le vala au mai a lenga. Lunga le vai ki tiona. O ilunga le vai. Tu wai. Ame ia e feinu wai. Na e ba ai le o tangata na inu eto. Tangata na e pakuapu ngou ilalo. O e sole le o skangakang sau e kau. A tangata na inu eto. Walava tangata na e. Faita watu tolu se lau tangata le eto. Hallelujah. Aya. Watu e foi. Praise God. Wato e fo'i le isi vaenga. Le isi vaenga o le auta. Ia le ali. Na le tolu se lauta ngata ia i. Ia le ali. Tolu se fulu ma le lua afe. Tolu se fulu ma le tasi afe ma le fitu se lau. La le wato e tolu se fulu tasi afe fitu se lau. La le tolu se lau. Lea inu eto i lunga le vai. Nau lo un loto i ate oi o vai le ngata ina va ai le ola mama a
ole ia le praise God. A ole lo le me sulu iai. Ole me te anu iai e la mea iai oe. Sau ilunga ole vai. Ia le atua praise God. Au vai o pete sai ano noa i tangata e. Ia le peon tatou whaalongolongo ia. Lunga ole vai nana manuia hei i latou umanapa. Praise God. Tai ai nei a fiafile ai ngole whatoa tua mo tatou vai. Nau ole loto. Hallelujah. E pei ona nau ole aila ile vai tawhewa. Ai ianga le manu lea. Hallelujah. Faima whata ita inga iati. E faima. Ma o onga iati. Wa o mai aile nei manu. Ile soi fua o ta vita lele. Wa au mai lele tuspa ia. Fas fumalua tusia. Salamo. E pei ona nau ole aila ile vai tawhe oka. Wa o mai le aila ia ta vita. Aya oe. Hello? Paie, alu le loi. Hallelujah. Mea tatou te vai, tatou te le ano iai. A o lale au mai ai lea o onga e lea tua molo soifua, molo uola, mao tatou wola. Le maile. Le maile lale wata le longa le whaife au. Ile mato nu isa vai. E tā loa le longo ele whaife au e mua a pese le maile. Ala le ula. Ala le whaanga mo suange le au whai pese. La le ula lea kua kuilesi. La le ula. Ala le ua whai pese ale la le aile ta ale whai au pe fu. Watu foi tangata mata iai. O la le vivi ile maile ma pese le maile o paula taimi le ai oil maile whai au. O le taimi watale longo aya mata ia le fai fiau ai fato aya o le maile no walatu e te moi tolo le falo le fai fiau pe ia sau fainga o le te tautonga fitinga ai se me le falo le fai fiau e lo le maile e fai o le maile o le maile le a tale longo po le ale tele a to tangata matutu tangata mavava ai le maile ala Amen. Pe ai ba ai le manule le wa mai ta vita ya o ai le mama hallelujah male sur sau ile bai sau ilunga o le nganga pa ia mafuta ile nganga pa ia tatalo male nganga pa ia wa fita uli ma fainga tai tele o mai tono le ai ia le ali wa fita o faingata e palasi ale aila I ola na welo tavita o faingata o fita wa olo no langa tatalo ile vai o le nganga pa ia tafe mai fa tele mai tu mau fa unga e manuia ai mea uma ma va ia tu ile fa manosi mai o le nganga pa ia I taimi uma la bolona ola Hallelujah, ua fia inu lo ua nganga I le atua. O le atua soifua. O afea ea o te alu atuai e loa ai a ui luma o le atua. O afea te alua. O sina o afea te alua I loa o luma o le atua. Talia I asu e whai male I mawhao. O le asta mea tatio I luma le atua. Ele mwhinga anunga oe. You know, never go alone by your own self. Hallelujah. We need the living hand of Holy Spirit. Accept Jesus as your personal Savior and Lord. Tatou ta lia le nganga pa ia e whai mali I ma whaola I soifua ma o tatou mo. Ele whaina almo. Ele whaina wana au. Ele whaina o ma o whapero ma umolo uto lua. Ma te o. Io tele nao tangata. Mo mia tatou la le vai o le nganga pa ia. Fasusu mai le nganga pa ia. Te whaalongo, hallelujah, e te talia le nganga pa ia. Talia Yesu e whai mali I ma whaola I lowolanga. Ona e maua lea o le olanga. Tui lunga o le vai.
te whaalongo i le mawhanawhana. O a whaala me lawe kele. O a le mau me whai mai. Awa mai fo le mato wa inga sa o i tua. Ali si ufanga. Ali i tuna. Ko a mai fo le mako wa inga sa i kua sa whaile sala. Ua to i ele skoi inga ia. Ia le skoi inga. Tau lo le sa lau povi ma. Io to a fo i mai le ai. Ma nei ale file mu. Ma nei ale loto maulalo. O lal me ua mai ele nuu. Fo me ia mau ale loto fa malo ele mo mias ka ngaka io tato wato tato o tangata wa fine hallelujah fa sala mai ele no tato wo su e manu io atu lo mai sa sala umma awari nga wa ku ele sko inga ma ko ele si o brother in law le si ali inna e faila unga ile loto ia la ule tau atua le loto ale isi ufang. Anu fai papea. Ngo uloa ia fiu wa ka ume. Ia ua la tulo wa tau ai bisa. Wala kula e upo. Fai se kala. I was, wala. Ai pala. Au atu itala le. Ia ua ala wali umai umakai. Ia la umai lo le makai lo brother ilo le ku ilo le makai lea. Ia au le o ia le la unga. Le fai la unga ile. Ela alu ela u. Io le ballo io e sempre cagare la uga e poi fai fusua. Io o lo le battuana da tala tuana da fia fai il bello e longo mai ma to vai. La fai sa la fai fono le nu e fai fongan ngu. E ka ilua afe ma belu e afe lua po. Io ole ale simia. Vai o la se me mo en man ia tali manao ia vai bel o la se le ngayo aka au ngai ia na always mato sio ainga ia alvo itu que ai fa mulher faz au matata ia vai tali vai oka dai le tua ia mai a te file mu me umelanga leo le tua sa sala umana ua ia tu sa ia la uma ia le praise God mana tato wo lunga le vai tato ia teimi o fita u tato ia teimi o finga tato ia so wa ina o so fu mo le langa hallelujah we are facing struggles and problems suffering everywhere. Hallelujah. So sale foka uma ke foka fal mako woki. Ole nga mo ile asko nga isa mo. Tawe pa polo ku ole. O fingata e anga i mai a faite masani ile si ufofonga ole anga pa ia. Hallelujah male file mu e tupu ai lo ainga. Give God the glory. Vi o etama. Fo ia tu ia te oile vi inga le wha manu ma le wha ne tanga i mea Di ia leli. Di ia le atua. Oka so ta ori na ua fo i mei vatu. Vi ia leli. Mau wale loto maulalo. E fia wa aile lango le tala o loto maulalo. Fa mai e te ele atua ili wha maulunga. Ai fo ina le alofa tu noa i e wha maulalo. Lo se kai mea maulalo e ke wha alua ima le alofa tu noa. So se mea ke alofa, so se mea ki ngan fai memela ke alofa. Ko ame fai mai, o ame vevesi mai ke alofa aisia loto maualalo. Fo ina le alofa tu no ie fa maualalo. E vai ke me oso. O e fia mo se alof kungo. O e tatou te fia mo. Io e tatou te tausini yo, pe o la tabita e nau ole aila i vai tafe. Fa pe nalo loto ia te oi. Pa mnu ia le tua ia te oi. O Yesu keriso. Ti ngā ma whaingata, whaatanga Yesu e o mai mea uma. Whaatanga Yesu e tu tupu mea uma, na tau atu e Yesu, o te whaua le whale, hallelujah, o te tale peina, o te whaia Yaso e tolu. Uma na tau atu e Yesu mea uma se ia o i lungo le satau. Ni ia le atua, a ma vai aso e tolu, te toi tu umai, ni ia le li. O ati ngā wā whaingata,
Hallelujah, tau ave ne ia fai fata ita inga ia tau fai fata ita inga ia te oi fai ma mele lei ia te ita ua. E te soifua ma o ta ola ia fai ta fata ita inga pi o la Paulo ia Timoteo fai oe ma faa o wala le tua nganga pa ia ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Lau o ona e tautua mo oe, ile nganga wha ma walalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.